a coordinadora de confrarías, os comerciantes, os hostaleiros e os responsables de cadeas hoteleiras coinciden en cualificar a pasada Semana Santa Ferrolá como a mellor dos últimos anos. O alcalde José Manuel Rivarela, xunto co representantes destes colectivos, presentaron o balance da que foi a primeira semana de paixón que Ferrol celebra coa declaración de interese turístico internacional. Un merecido reconocimiento que supuso un salto cualitativo para un evento de fondo trascendencia religiosa, cultural y turística. Durante estos días se ha hablado de Ferrol y lo más importante, se ha hablado bien de Ferrol. Se han dicho las cosas buenas que tenemos en esta ciudad, que son esta y otras muchas. Por eso la Semana Santa, además de los números, además de la repercusión en las cofradías, en los hosteleros, en los comerciantes, ha sido el mellor escaparate para promocionar unha imagen de Ferrol en positivo. O rexedor Ferrolán quixo compartir de novo o éxito desta Semana Santa con todas as persoas, entidades e colectivos que se volcaron nela, dende a Xunta e a Deputación, que apoiaron dende o primeiro momento o interese do Concello por conseguir o recoñecemento internacional até as confrarías, pasando por hostaleiros, comerciantes, hotéis e servizos de seguridade un esforzo e un traballo conxunto que fixo posible que Ferrol vivise a mellor Semana Santa dos últimos tempos, tal e como sinalou a presidenta da coordinadora de confrarías. Eu que llevo 16 Semanas Santas, para mí ha sido la mejor Semana Santa que hemos celebrado, la que tuvo maior éxito de público, la que se hizo con la mayor, eh, con el maior esfuerzo e que todas as cofradías quixeron hacerlo de 10 porque se sentían orgullosos. De su Semana Santa, de su fe, de su trabajo y de su ciudad. el Esta fue la mejor Semana Santa que, que llevamos unos años pasándolo mal, pero esta fue una de las mejores en mucho tiempo. En muchos establecimientos, ya no solo del centro, sino de los alrededores, se tuvo que ir gente sin atender. Es un dato muy importante, hemos ido con una sonrisa. Este año creo que, que nos tenemos que mirar los ferrolanos tanto para adentro como para afuera. Yo creo que se ha hecho muy bien hacia afuera, pero creo que también muy bien hacia adentro y que tanto el turismo nacional como el internacional para nosotros y. Lo que repercute en o comercio ha sido moi positivo e esperemos que o ano que viene pues, se a repetir o mesmo. Moitas gracias. A masiva presencia de visitantes e turistas en Ferrol fixo que tamén se incrementara a participación no programa de visitas guiadas da Consellería de Turismo. Foron moitas as persoas que, ademais de seguir os desfiles procesionais, aproveitaron para coñecer a ruta ao naval, visitar o castelo de San Felipe ou dar un paseo en barca pola ría.